Masih bersama Madak Jail di Putra Angkasa Kapal Turnamen tahun 2019. Wisnu Putra isi Tabanan. Gocek berhasil di halau dan boom. Dibiarkan saja oleh kiper Dharma. Wisnu Putra Nakula jersey hijau. Nah ya, boom. Ya, semi dibuang saja oleh pemain belakang GC Tabanan. Wayan Nicolas, pemain dari Prancis, campuran dengan Bali Karangasem, dikejar oleh pemain Ubud dan Echa. Kejar. Iya, dihalau saja oleh Nanda. Iya, tidak berhasil. Dianggap pelanggaran. Tendangan free kick. Balik badan. Di gawang, di gawang, ya. Pegang anunya. Burung pegang. Kalau dia passing nanti ngambilnya. Lihat dia harusnya passing. Lihat kah. Lihat gawang. Iya, diselamatkan oleh Mister Gawang. Dan dibuang saja. Tendangan free kick. Kejar. Dibiarkan saja. Dibiarkan menggelinding keluar lapangan. Lapangan apa? Lapangan sepak bola. Tendangan gawang dilakukan oleh Echa. Boom! Ya, keras sekali. Apakah berhasil? Iya, berlari kencang dan lewat. Apakah lewat? Tidak, masih digocek. Belum berhasil dan dioper ke teman dan dihalau saja, namun tidak bisa melepaskan tendangan karena masih di pressing ketat oleh pemain dari GC Tabanan. Iya, apakah berhasil? Iya, dihalau saja. Boom. Dan dihalau saja. Ya, masih di atas Mister Gawang. Gawangnya siapa? Gawangnya Wisnu Putra Nakula. Tendangan gawang.
berhasil ditahan oleh kiper Wisnu Putra dan menghasilkan tendangan pojok. Belum berbuah gol. Kedudukan masih imbang. 0-0. Buang. Iya, masih di atas gawang. Boom. Dan melebar keluar lapangan. Keluar lapangan. Lemparan ke dalam untuk Wisnu Putra. Dan keluar lapangan dihalau oleh pemain belakang GC Tabanan. Dari Tabanan mengikuti turnamen datang ke Denpasar dan Badung. Bertanding, berjuang demi lambang di dada. Lambang apa? Lambang SSB. Keluar lapangan, lemparan ke dalam lagi untuk SSB Wisnu Putra. Nakula. Ditahan menggunakan paha dan masih digocek. Ayo masih digocek. Iya, diberikan ke temannya, disapu saja oleh pemain belakang GC Tabanan. Lemparan ke dalam lagi untuk SSB Wisnu Putra. Nakula. Bagus, Ca. Ya, Ca. Ca, belakang, Ca. Iya, diberikan saja ke temannya. Iya, dihalau saja keluar lapangan oleh pemain GC Tabanan. Nomor punggung 9. Lemparan ke dalam menggunakan tangannya. Dia sudah dilempar, masih berusaha bertahan, masih berusaha digocek. Keluar lapangan lagi. Tidak kapok-kapok keluar lapangan. Panas terik matahari. Iya, masih berusaha dihalau dan diberikan saja dan dioper ke temannya dan belum berhasil dan ditahan oleh kiper Dharma. Belum membuahkan gol. Tendangan pojok. Boom. Ya, diangkat dan keluar lagi. Tidak kapok-kapok. Tendangan gawang. Sudah dilakukan dan cukup keras, ditahan dikontrol. Ya, adu body, adu skill. Ya, gocak. Iya, dioper ya, dibuang saja, tidak kapok-kapok. Sudah babak pertama berakhir. Oh, belum. Masih berlangsung apa? Pertandingan apa? Sepak bola. Sudah dilempar, apakah gol? Ayo Semi. Masih ditahan dan boom. Wah, disundul saja. Wah, gol! Ya, gol! Itu namanya gol. Wisnu Putra sementara 1-0 untuk SSB Wisnu Putra Nakula. Ayo, awas. Anda.
Ya, ditendang saja dan dibiarkan saja oleh kipernya. Malas untuk menangkap karena kemungkinan tidak masuk. Masih mengikat sepatu. Ya, sudah selesai. Nah. Awas nih. Babak pertama sementara berakhir. Dilanjutkan ke babak kedua. Sementara harus minum biar sehat, kuat, urat kawat, balong besi, otot beton, paha besi. Minum air secukupnya, jangan banyak-banyak, nanti perutnya kembung. Babak kedua akan dilanjutkan kembali karena babak pertama sudah selesai. Pertandingan berlangsung dilaksanakan 10 kali 2. 10 menit 2 kali. Tukar posisi. Di luar nonton di luar. Diparahin sama panitianya. Supporter militan berusaha merasuk ke dalam lapangan. Babak kedua berlangsung. Siapakah yang akan memenangkan pertandingan? Yang jelas yang paling banyak gol. Siapakah yang kalah? Yang jelas yang paling minim gol. Sudah dimulai. Boom! Ya, keras dilambungkan saja. Boom! Ya, dikasihkan saja ke depan. Ya, dikontrol. Boom! Ya, keluar lapangan. Lemparan ke dalam. Untuk SSB GC Tabanan. Masih bertarung di dalam lapangan, berusaha mencetak gol sebanyak-banyaknya. Dan masih berusaha menyerang. Dibuang saja oleh pemain belakang SSB Wisnu Putra Nakula. Dicoba dicuri dan diberikan saja. Asami lewat. Ayo Eka. Buang aja. Nale. Buang. Handset. Ya cari. Cari satu Nanda. Boom. Tendangan free kick. Pagar. Nanda. Nicholas. Dibiarkan saja oleh Dharma, kiper dari SSB Wisnu Putra. Dibiarkan apa? Dibiarkan keluar lapangan. Free kick. Oh bukan, tendangan gawang. Dilakukan oleh Echa. Boom, keras sekali kawan. Dan diambil saja oleh kiper dari SSB GC Tabanan. Ditendang. Apakah berhasil dicuri oleh Wayan dan digocek, dikasih saja ke Nicholas, dikasih saja. Ayo dikasih saja. Dan dikembalikan crossing. Halo, lepas, tidak bisa dikejar, tidak bisa dikontrol dan keluar lapangan. Tendangan gawang untuk SSB GC Tabanan. Ganggu dah. Dan outset. Cari Nicholas masuk ke dalam. Bagus, buang ya. Cari buang Nicholas.
melebar ke sisi kiri, ke sisi kirinya JC Tabanan, sisi kanannya Wisnu Putra, dan digocek, belum berhasil, tutup dan gol. Kedudukan sementara 1-1 untuk JC Tabanan, 1 untuk Wisnu Putra. Ayo. Dibuang saja oleh Echa. Tendangan gawang. Naik. Echa. Nanda. Ayo. Cet. Daripada wakilan dan di luar wakilan, tentunya jangan sampai ada sampah yang berserakan. Terima kasih atas kerja samanya. Ya, ada satu yang membedakan kamu. Terjatuh. Apakah pelanggaran? Tidak, kata wasit. Sudah ditendang. Dan diselamatkan oleh Mister Gawang. Belum berbuah gol. Iya, di heading. Tendangan pojok. Ayo Sami. Di heading. Kasih Mas. Dibiarkan saja keluar lapangan. Sami, halo Sami. Gol! Set waktu set. Ayo. Siap. Nanda siap. Kedudukan 2-1 untuk SSB Wisnu Putra. Ayo Ca, buang Ca. Cari Ca. Boom. Buang saja. Dodo.
Putra. SM. Pergantian pemain. Wong. Ya. Wong. Ambil. Ya, dipeluk hangat, dipeluk mesra oleh kiper kita, Dharma. Ayo Dharma santai. Set, waktu set. Ayo set, waktu set. Caca, ganggu Caca. Ayo Nicholas. Dan berakhir. Salam jahil, kompak selalu. Mohon maaf ada kesalahan kata, disengaja maupun tidak. Ingat subscribe, like, and comment serta share.